Гӕдиаты Цомахъ. Бӕлон. Ахӕсты рудзынгмӕ бӕлон ӕрбатахти. Рудзынджы размӕ ӕрбадти тӕрсгӕ. Сусӕг ӕнӕуӕндгӕ ахӕстмӕ бакасти. Чи уыдзӕн, загъта ай, дистӕгӕнгӕ. Ахӕст дӕр бӕлоны мидӕгӕй ауыдта. Басидтӕм бул-бул-бул, зӕгъгӕ, сындӕг. Сау дзулы муртӕ йын рудзынгӕй раппӕрста, уый дӕр сӕ ауагъта тагъд-тагъд цӕрдӕг. Сахуыр ис бӕлон, хъӕлдзӕгӕй ӕрбатӕхы, бакӕсы ахӕстмӕ райгӕ цӕстӕй. Ахӕсты зӕрдӕ дӕр бонау ӕсрухс вӕййы, уарзон лымӕн рӕвдаугӕ уындӕй. Бонау ысрухс вӕййы, бирӕ фӕндиӕгтӕ сызмӕлынц ахӕсты хуылфы ӕнцад. Царды хъуыдытӕ йӕ хуыздӕр бӕллиццӕгтӕ, цинджын сӕрибар йӕ уарзондзинад.